kuminmin. Bia, oh. Bia. Tignan mo, Bia. Sabi mo, bigay mo na sa akin. Ay, love ko, Minmin. Love ko siya. O, paano daw kiss ni tita si Bia? Bia. Ay, Bia, love ko, Minmin, oh. Bia, oh. Bia. No. Bia, no. Ano na naman kaya mo to? Ano na naman to? Malikot na. Bia. Tignan ko nga daw. Psst. Gusto mo, Dede? Mag-bike ka kanwa, no? Hindi mo biluwal. Deme chismoso. Biyahe ka kay Lolo, Lola. Biya. Wala na. Ano? Wala na. 1. Sabi mo? Bye-bye. Mama. Tawag mo, Mama. Mama. Ay. Tawa siya. Smile siya. Ay, maganda yung gising ng baby. Oh, enough na. That's enough. Not funny anymore. Wala na. Minmin? Minmin. Ahag mo, Minmin. Lie down ka na dito. I love niyo, Minmin. Kiss mo nga, Minmin. Kiss mo, Minmin. Mwah. One more? Kiss mo, Minmin. How about Mama? Kikiss mo, Mama. Kiss mo nga, Mama. Oo. Kiss mo muna, Mama. Ayaw mong kiss, Mama. O, Bia, o. Kaya mo sila. O, kiss mo, Lolo, Lola. No. Head, shoulder, knees, and toes. Knees and toes. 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 Ta-na-na-na-na. Na-na-na-na-na. Head, shoulders, knees, and toes. Head, shoulder, knees, and toes. Sandali lang kita, mo nagsususta ka.
Metabay ba, Chuchoy? Anong kulay ng shoes mo? Sandali lang, anak. Sakit ka. Kinis na yan. Magaling shoes ka muna. Nasaan yung shoes mo? Show mo yung shoes mo. Show mo yung shoes. Show mo yung shoes mo. Shoes. Anong kulay niyan? Ano bang kulay ng shoes mo? Dali. Pink. Shoes. Wow, more? Wow. What is that? What's that? Apple. Love apple. Oh. Broom. Shoot. Wow, apple. Oh, kanta ka na. Sing ka na, sing. Very good. Wow, very good. Sing siya. You want more? You wanna sing more? Sing ka pa. Oh, Bia naman. Bia. Oo.